inget ya. Dekat pintu keluar tuh. Iya, terus kita bingung waktu ada di pagi. Tapi kan kalau di sini kan kosong. Iya. Ya kan? Kosong, tempatnya. Banyak ya? Banyak ya? Iya, pakai pagar plastik sih. Iya, yang dari rumah dulu pakai itu kalau nggak salah yang putih, yang panjang putih, berapa gitu? Dia mau panjang apa doang? Kalau yang iya, kalau dia orang kecil.